Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти Энгельс урамӗнчи ишӗлме пуҫланӑ нумай хваттерлӗ ҫурта саплаҫҫӗ. Мӗнле татса парӗҫ-ши ун шӑпине? Республикӑри шкулсене 29 ҫӗнӗ автобуспа пуянлатнӑ. Вӗсене туянма федераци хыснинчен укҫа уйӑрнӑ. Хӗвел тухӑҫ календарӗпе паян Ҫӗнӗ ҫул ҫитнӗ. Мӑсӑльмансемпе тӗрӗк халӑхӗсем чи пысӑк уява Навруза пухӑнчӗҫ. Чӑваш Республикине укҫа хывасси сакӑр хут ӳснӗ. Ҫулталӑк каялла вӑл 89 миллион пулнӑ пулсан, халӗ 750 миллион тенкӗпе танлашать. Кун пирки финанс министрӗ Михаил Ноздряков пӗлтерчӗ. Сӑмахран, Университетский иккӗ микрорайонта шкул, Ҫӗнӗ хула микрорайонта тӑрӑллӑ каток, Ҫӗрпӳре культура аталанӑвӗн центрне Куславкка тӑрӑхӗнчи Илепар ялӗнче культура ҫуртне ҫӗклеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен объектсене тума контрактсем ҫырмалла. Ку федераци хыснинчен килнӗ укҫана вӑхӑтра тата туллин усӑ курма май памалла. Шкулсене тата сыватмӑшсене тӗпрен юсассине подрядчиксемпе килӗшӳ туса пӗтернӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ҫӗнӗ тимӗр утлӑ пулчӗҫ. 29 автобуса тӗрлӗ тӑрӑхри шкулсене валеҫсе пачӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем ачасене турттарма пуҫлӗҫ. Чӑваш Енре 363 автобус кашни кун ҫула тухать. Пӗлӳ ҫуртне тимӗр утсем 13 пин ҫурӑ ытла вӗренекене турттараҫҫӗ. Шкул автобусӗсене республикӑра ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Шкулта ҫӑраллӑ ача вӗренет. Автобуссем иккӗ, кутранчен пазиксем пулнӑ. Халь ӗнтӗ «Газель» илме ӗмӗтленетпӗр. Чӑнах та ачасене турттарасси питӗ кирлӗ ӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн аякри ялсенчен турттаратпӑр. 13 ялтан ачасем шкула пухӑнаҫҫӗ. Автобуссем кивелсе пынӑ майпеле улӑштарма вӑхӑчӗ ҫитнӗ. 12-мӗш ҫулта илнӗ автобус кӑҫал халь ӗнтӗ ҫӗнӗ «Газельпеле» улӑштаратпӑр. Ман ку тӑваттӑмӗш автобус та пулчӗ-ха. Но ку лайӑхрах, паллах. Малтанхисене танлаштарсан. Малтанхисем пулнӑ кавасӑсем, икӗ кавасӑ пулса, унтан паҫик пулса вунӑ ҫул ҫӳренӗ унпа. Вӑл кивелчӗ ӗнтӗ уже, вун ҫул ҫитрӗ. Халь кумикки ҫине вот куҫма лекрӗ-ха. Автобусра 17 вырӑн. Инҫе ҫула тухма меллӗ ку тимӗр утпа. Республикӑра иртекен тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хутшӑнма ансатрах пулӗ, пӗлтереҫҫӗ вӗренӳ ӗҫченӗсем. Вӗр ҫӗнӗ автобуспа ачасем те, вӗрентекенсем те кӑмӑллӑ. Ачасем ку хыпара илтсен питӗ савӑнчӗҫ. Малтанхи автобус вӑл 11 ҫул пирӗн чупнӑ. Халӗ ӗнтӗ ачасемшӗн ку питӗ савӑнӑҫлӑ хыпар. Халӗ эпир тата час-часах хулана мероприятисене хутшӑнма килме пултаратпӑр. Пирӗншӗн паян питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн кӑна виҫӗ автобус ҫӗнӗ автобус илнӗччӗ. Паян тата тепӗр икӗ автобус. Тавтапуҫ калас килет ман пирӗн патшалӑха ҫавӑн пек яланах пулӑшса пынӑшӑн, хамӑрӑн шкул ачисене лайӑх ҫӗнӗ автобуссемпе илсе ҫӳреме май туса панӑшӑн. Ҫулталӑк вӗҫлениччен республика хыснинчен тата тепӗр виҫӗ автобус туянӑпӑр, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Виҫӗ ҫулта шкулсене 147 автобуспа тивӗҫтернӗ. Ку ӗҫ малалла пырать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Алексей Енейкин, Игорь Ульянов. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене кашни ҫын пӗлме тивӗҫ. Ҫак шутра сывлӑх енчен хавшакраххисем те. Ку енӗпе япӑх куракансене пулӑшас тӗллевпе Чӑваш Енре Хӑрушсӑрлӑх ҫӗршывне ҫул ҫӳрени ятпа ҫӗнӗ кӗнеке кӑларчӗҫ. Ӑна Лев Толстой ячӗллӗ республикӑри ятарлӑ вулавӑшра пахаларӗҫ. Кӗнеке авторӗ Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин тӗп управленийӗн пӗчӗк карапсен патшалӑх инспекцийӗн центрӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн аслӑ инспекторӗ Сергей Аршинов. Ҫак ырӑ пуҫарӑва йӗркелес шухӑш унӑн Чӑваш Ен наци радиовӗнче ҫуралнӑ. Шӑпах унта вӑл хӑрушсӑрлӑх ҫӗршывне ҫул ҫӳрени кӑларӑма ертсе пыма хутшӑнать. Радио хумӗсем урлӑ ачасем Сергей Вячеславовичӑн сӑввисене те тӑтӑшах илтеҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх ҫинчен рифмӑласа ӑнлантарнине халӗ Чӑваш Ен наци радиовӗнче ҫеҫ мар, ятарлӑ кӗнекере те вулама пулать. Ӑна Брайл шрифчӗпе ҫырса хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех кӗнекене аудио мелпе те итлеме пулать. Ҫӗнӗлӗхе пӗрремӗш хак паракансен йышӗнче республикӑри куҫ курман тата япӑх куракан ачасен интернат шкулӗнче вӗренекенсем тата Шупашкарти 28-мӗш шкулта пӗлӳ илекенсем пулчӗҫ. Кӗнеке кӑларнине вӗсем пысӑк парне евӗрех йышӑнчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтрах хӑрушсӑрлӑх ҫӗршывне ҫул ҫӳрени кӗнекене куҫ курманнисен тӗрлӗ пӗрлешӗвне тата вулавӑшне ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рената Волкова, Игорь Зверев. Республикӑри прокуратура тӑрӑшнипе пӗлтӗр 80 ытла сусӑр ачана саккунпа килӗшӳллӗн тивӗҫнӗ ҫӑмӑллӑхпа туллин усӑ курма пулӑшнӑ. Сывлӑх енчен хавшанӑ ҫул ҫитмен каччӑсемпе хӗрсен тӳлевсӗр эмел, реабилитаци ирттермелли техника илме май пур. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Сывлӑх енчен хавшанӑ ҫул ҫитмен ачасен прависене тепӗр чухне прокуратура ӗҫченӗсене явӑҫтарса ҫеҫ хӳтӗлеме пулать. Акӑ, тӗслӗхрен, 10 ҫулхи Ваньӑна кирлӗ эмелпе тивӗҫтермен. Наталия Корсаковӑн тепӗр ачи те пур – Василиса. Мӑшӑрӗпе иккӗшӗ темиҫе ҫул генетикӑн йывӑр чирӗпе кӗрешеҫҫӗ. Луи-Бар синдромне парӑнтарма пӗрмай ют ҫӗршывра кӑларнӑ иммуноглобулин препарат кирлӗ. Халӗ эрнесерен илсе тӑраҫҫӗ вӗсем ӑна. Василисӑн ӗне сӗтне ӗҫме юраманнипе ятарлӑ апатлану йӗркине пӑхӑнмалла. Кирлӗ эмеле Карсаковсен ҫемйине малтан кӑшӑл чир тӗнчере алхаснипе, кайран ятарлӑ ҫар операцине пула кӗртнӗ санкцисене пула паман. Ҫамрӑк ҫемье ӑна алран шыраса ҫӳренӗ. Республика прокуратурине Наталья Олеговна унӑн ачисен правине прависене пӑснӑ тесе ҫӑхав ҫырнӑ. Ун хыҫҫӑн эпир тӗрӗслев пуҫарнӑ. Ҫак вӑхӑтра чӑнах та ачасен прави пӑсни палӑрчӗ. Ҫавӑнпа та эпир представлени тӑратрӑмӑр. Унӑн хыҫҫӑн ачасене кирлӗ эмелпе тата лечебный питанипе тивӗҫтернӗ. Прокуратура ҫак ӗҫе шута илсенех лару-тӑру улшӑннӑ. Ваньӑпа Василиса кирлӗ эмел илме пуҫланӑ. Ятарлӑ центра тавра курӑма аталантарма ҫӳреҫҫӗ. Унта тӗрлӗ вӑйӑсем выляҫҫӗ, хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш Республикин прокуратури палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа сусӑр ачасене реабилитаци иртмелли хатӗрсемпе туллин тивӗҫтерменни паллӑ. Ку енпе пенси тата социаллӑ страхлав фондне тӗрӗслеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев. Шупашкарти Энгельс урамӗнчи нумай хваттерлӗ пиллӗкмӗш ҫурта юсама пуҫланӑ. Хула администрацийӗ управляющи компанине кирпӗчсене улӑштарма ятарлӑ техникӑпа тивӗҫтернӗ. Аса илтеретпӗр, ҫурт тӑрри иртнӗ эрнерех ишӗлме пуҫланӑ. Ҫурта 1960-мӗш ҫулта ҫӗкленӗ. Ҫак кунсенче экспертиза пӗтӗмлетӗвӗ паллӑ пулмалла. Унпа килӗшӳллӗн тӑрӑна палӑртнинчен маларах юсама пуҫлама май пур. Ҫынсем хальлӗхе хӑйсен хваттерсенчех пурӑнаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем пуҫлансан вӗсене вӑхӑтлӑх пурӑнмалли вырӑна куҫармалла пулӗ. Республикӑри ҫурт-йӗр инспекцийӗ, хула администрацийӗ лару-тӑрӑва тимлесех тӑраҫҫӗ. Крышине 2008 ҫулта ремонт тунӑ пулнӑ. Ҫав управлени тӗрӗс мар тунӑ. Эпир илтӗмӗр паянхи кун экспертиза. Экспертизинче ҫырнӑ, что унта ҫав кровельне тӗрӗс мар тунӑ тесе. Санитарный правилӑсем тӗрӗс мар тунӑ. Унта шыв юхмалли вырӑнӗсене туса хӑварман, утеплителӗн хутаҫҫине кӑларса хӑварман проектный состояние патне ҫити. Ҫавӑншӑн шалта пӳрт ӑшӗнче, ну, крыша ӑшӗнче тар пухӑнать. Ҫав тарӗ каялла тумласа стена йӗпенет. Унсӑр пуҫне тата ҫумӑр ҫунипе, юр ирӗлнипе шӑнса ларса каялла урам енчен йӗпетсе пырать кирпӗч накладкине. Тӗп юсав ӗҫӗсене 2029-мӗш ҫулта пурнӑҫлама палӑртнӑ пулнӑ. Ҫапах та лару-тӑру ҫивӗч, кӗтме май ҫук. Ҫавӑнпа та нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансен пӗрле пухӑнса кӑҫал ҫурт виттине ҫӗнетме ыйтмалла. Кирпӗч стенана вара город управляющи компанийӗн хӑйӗн улӑштарма тивет. Ҫак ӗҫсене кӑҫал пурнӑҫлама 150 пин тенкӗ кирлӗ пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Татьяна Молокова, Павел Редков. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пӗрремӗш классене йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут парта хушшине 17 пине яхӑн ача лармалла. Вӗсенчен ҫуррине яхӑн Чӑваш Ен тӗп хулинче. Ачана пӗрремӗш класа ҫырма темиҫе май пур. Пӗрлехи патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен портал урлӑ пӗлӳ ҫуртне кайса е саккас ҫырупа. Пуш уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче заявлени ҫырма май пур. Ҫапах та ӑна ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче сакӑр сехетре кӑна яма пулать. Пӗрремӗш классене чи малтанах ачасем ӑҫта пурӑннине пӑхса йышӑнӗҫ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ халӑха яланхиллех канӑҫ памасть. Уйрӑмах хӗллехи-ҫурхи тапхӑрта подряд пӗрлешӗвӗсем хӑйсен тивӗҫне ҫителӗклӗн пурнӑҫламанни куҫ кӗрет. Кун пирки республика ҫыннисем пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Муниципалитет ертӳҫисен подряд пӗрлешӗвӗсен ӗҫне темле сӗнӳпе ҫивӗчрех ӗҫлемеллине палӑртрӗ Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов вырӑнти пӗлтерӗшлӗ ҫулсен ыйтӑвӗпе йӗркеленӗ канашлура. Уйрӑмах Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Ҫӗрпӳ тата Йӗпреҫ муниципалитет тӑрӑхӗнче лару-тӑру йывӑр пулнӑ. Кун пирки лаборатори тӗрӗслевӗсем хыҫҫӑн Чӑваш Республикин автомобильлӗ ҫулӗсен управленийӗ пӗлтернӗ. Вӑл ҫавӑн пекех кӑҫал хӗллехи ҫулсене пӑхса тӑрас енӗпе мониторинг йӗркелеме 4 пилотлӑ муниципалитет суйласа илнӗ. Подряд пӗрлешӗвӗсен чи анлӑ сарӑлнӑ йӑнӑшӗсенчен шутӗнче ҫулсене вӑхӑтра тасатманни, пӑрлак вырӑн нумай пулни тата шутарасран ятарлӑ хатӗрсене сахал сапни. Кун пек пӗр совещани пӗр чӑнах та пӗрремӗш раз эпир питӗ савӑнтӑмӑр ҫавӑн пире чӗннӗшӗн ҫавӑн пек. Малашне те пӗрлех ҫавӑн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле пултӑр ӗнтӗ пирӗн. Канашлура муниципалитет тӑрӑхӗсене хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне хӑйсем тӗллӗн туянса, пӑхӑнса тӑракан организацисем патне вӑхӑтлӑ ҫитермелле. Ҫакӑ усӑ куракан материалсен пахалӑхне пысӑк шайра упраса хӑварма пулӑшни ҫинчен каларӗ министр. Ҫурхи тапхӑрта ҫулсем ҫинчи шӑтӑк-путӑксене юсас енӗпе ӗҫсем пыраҫҫӗ. Хальлӗхе ҫанталӑк палӑртнине кирлӗ пек пурнӑҫлама май памасть, ҫапах та ку вӑхӑта сая ямаллине пӗлтермест. Палӑртрӗ Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов. Юр хӑвӑрт ирӗлнине пула тасатман ҫул айккинче шыв нумай пухӑнать. Ҫакӑ ҫул-йӗре аркатасси патне илсе ҫитерет. Ҫул ҫинче шыв пухӑнса ан тӑтӑр тесен шыв пӑрӑхӗсене шӑнса ларасран тата ҫӳп-ҫапран тасатмаллине аса илтерчӗҫ ларура. Унсӑрӑн инкексен шучӗ ӳсме пултарать. Паян ҫак ҫул ҫинче ӗҫлекен владелецсене пӑхӑнтартӑмӑр ӗнтӗ. Пӗрле пӑхсассӑн тата нумайрах, тата вӗсен более ответственный пулмалла ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ҫул ҫинче инкексем питӗ нумай. Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министерстви малашне те подряд пӗрлешӗвӗсен ӗҫ-хӗлне тимлӗхре тытасси, айӑплисене явап тыттарасси пирки калаҫрӗҫ канашлура. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Виктор Степанов. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ишлей салинчи физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли «Ункӑ» комплекс иртнӗ ҫул халӑха чылай калаҫтарчӗ. Ҫивӗч ыйтуллӑ объект кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче хӑйӗн алӑкӗсене ҫӗнӗрен уҫнӑччӗ. Хальхи вӑхӑтра спорт керменӗ халӑха йышӑнать-и, вӑл кунсеренех ӗҫлет-и? Ҫакна тӗрӗслеме Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерстви ҫумӗнче йӗркеленнӗ общество канашӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслеве тухрӗ. Пысӑк та ҫутӑ спорт ҫурчӗ куҫа аякранах илӗртет. Кӗске вӑхӑтрах вӑл ваттине, вӗттине пӗрлештерекен лапам пулса тӑнӑ. Ҫынсем кунта сывлӑха ҫирӗплетме те, ӑмӑртусене хутшӑнма та, спортсменсене хавхалантарма та килсех тӑраҫҫӗ. Михаил Савельев, сӑмахран, хӑйӗн кашни куннех спорт комплексра ирттерме тӑрӑшать. Ҫак вырӑн уншӑн иккӗмӗш кил евӗрех тейӗн. Ой, мана питӗ килӗшет. Эп тахҫанах кӗтнӗ вӑл ҫак спорт комплекса тӑвассине. Питӗ шутсӑр кӗтсе пынӑ. Эп кураймасть пуль тесеччӗ, халь уже 75 ҫула ҫитнӗ. Ну, куртӑм ҫавах. Эп бассейна постоянно килетӗп. Залра ҫанта, фитнес-залра тепӗр ӗнтӗ. Ҫанта тоже ҫӳретӗп. Хӗлле кӑнтӑрла ӗнтӗ лыжипе ҫӳретӗп. Ҫулла велосипедпа чупатӑп. Кӗтекен телейлӗ теҫҫӗ. Ишлей салинче пурӑнакансем хӑйсен телейне кӗтсе илнӗ ӗнтӗ. Физкультурӑпа спорт керменӗ вӗсен чи юратнӑ вырӑнӗсенчен пӗри пулса тӑнӑ. Хаваспа ҫӳретпӗр ҫакӑнта. Хама эп халь 17-ри пек тесессӗн те туятӑп. 17-ри пек. Пӗтӗм хуйхӑ-суйхӑ, пӗтӗм ывӑнни ман ҫакӑнта пек ҫыртса каять. Эпӗ савӑнатӑп, эп ҫеҫ мар, пӗтӗм Ишлей ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ 14 ял ҫыннисем ҫакӑнта пуҫтарӑнаҫҫӗ кашни кун тенӗ пекех. Спорткомплекс пӗлӳ ҫурчӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫни ачасемпе вӗрентекенсене пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет. Кунта физкультура урокӗсене те ирттереҫҫӗ. Нумаях пулмасть учреждени ҫамрӑк спортсменсене вӗрентмелли лицензие тивӗҫнӗ. Ҫавӑнпа ҫитӗнекен ӑру валли кунта футбол, волейбол тата ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе секцисем йӗркеленӗ. Спорт керменӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерстви ҫумӗнче йӗркеленнӗ общество канашӗн пайташӗсем кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Объект йӗркепе килӗшӳллӗн ӗҫлет, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те тивӗҫтерет, сусӑрсене те йышӑнма пултарать. Малашлӑхра ҫак вырӑн сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пыракан ҫынсен йышне ӳстерме пулӑшӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Петр Ильин, Борис Андреев. Тухса ҫӳремесӗрех, килте ларсах газпа мӗн чухлӗ усӑ курнине пӗлтерме пулать. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама ятарлӑ хушӑм пулӑшать. «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар тата «Газпром» газораспределение Шупашкар пӗрлешӗвӗсен халӑха йышӑнакан центрсенче клиент кунӗ иртрӗ. Кӑвак ҫулӑм кӗртесси, газ кӑмакине тӗрӗслесси, инҫет хатӗрӗсемпе ӗҫлесси тата ытти те. Республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене пай пуҫлӑхӗсем, специалистсем хуравларӗҫ. Электронная черет питӗ лайӑх. Килен, талон илен, черетпе мӗн тӑван ҫапӑҫусем ҫук малтанхипе танлаштарсассӑн. «Газпромпа» килӗшет усӑ курма. Мӗнле ыйтупа килсен ялан пулӑшаҫҫӗ, хатӗр пулӑшма. Халӑхшӑн ӗҫлетпӗр, палӑртаҫҫӗ «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар тата «Газпром» газораспределение Шупашкар пӗрлешӗвӗсен ӗҫченӗсем. Вӗсене меллӗ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ хушӑмри уйрӑм пӳлӗм питӗ меллӗ. Кӑтарту пама та, мӗн чуль укҫа тӳлемеллине те «Манӑн газ» хушӑмпа курма пулать. Унта кӗрсе пӗтӗм ӗҫ-пуҫа сӑнама пулать. «Манӑн газ» хушӑмпа хушма укҫа илмеҫҫӗ. Ку нухрата перекетлеме май парать. Кунӗпе ятарлӑ хушӑма 800 ҫын уҫласа илнӗ. Уйрӑм пӳлӗм уҫнӑ. Вӗсене парнесемпе те чысларӗҫ. Специалистсем 3 пин ҫурӑна яхӑн сӗнӳпе пулӑшнӑ, 4 пин ытла буклет валеҫнӗ. Пӗрлешӳре халӑхпа ӗҫлемелли ҫӗнӗ мелсене те усӑ кураҫҫӗ. Газпа усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлекенсем тата кӑтартусене палӑртнӑ тапхӑрта паракансем парнеллӗ пулма пултараҫҫӗ. Ҫакна шӑпах ятарлӑ хушӑмпа усӑ курса тумалла. Вӗсем хушшинче парне те выляттарӗҫ. Тӗплӗнрех пӗрлешӳ сайтӗнче. Чӑваш Енре мӑсӑльмансен тата тӗрӗк халӑхӗсен чи пысӑк уявне Навруза паллӑ тӑваҫҫӗ. Хӗвел тухӑҫ календарӗпе ку уяв Ҫӗнӗ ҫул ҫитнине пӗлтерет. Ҫут тӗнче хӗл ыйхинчен вӑраннӑ вӑхӑтра Навруза паллӑ тӑвакан халӑхсем пӗр-пӗринпе тӗл пулса каҫару ыйтаҫҫӗ, туслӑ пурӑнма тупа тӑваҫҫӗ. Мӗнле уявлаҫҫӗ-ха ҫак куна Чӑваш Енре? Нарӑс, Наврус, Наврус, Наурыз тӗрлӗ халӑх чӗлхинче вӑл пӗрешкел илтӗнет. Чӑваш Енре ҫӗр ытла наци пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнать. Вӗсенчен чылайӑшӗ наци культура пӗрлӗхне йӗркеленӗ, хӑйсен ырӑ йӑлисене тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Сӗтел вара тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе пуян. Пӗр уяв та пловсӑр иртмест. Уявра вӑл тӗп вырӑнта. Унта риссӑр пуҫне айва, пӑрҫа, иҫӗм ҫырли, ҫӑмарта тата ытти тутлӑлӑх ярса пӗҫернӗ. Суманак та пӗҫереҫҫӗ. Ку тепӗр пылак пӑтӑ. Ӑна тулӑ пӗрчинчен шӑтнӑ калчаран хатӗрлеҫҫӗ. Иран чак-чакӗ, гранат шерпечӗ тата ытти пылак ҫимӗҫ кунта туллиех. Вӗсене хаклӑ хӑнасем те хаваспах астиврӗҫ. Пирӗн ҫак туслӑх ҫуртӗнче пухӑннӑ тӗрлӗ халӑхсен хӑйсен костюмӗсемпе, хӑйсен кухнине кӑтартаҫҫӗ. Паллах та, вӑл пирӗншӗн питӗ паха, мӗншӗн тесен пирӗн ҫак лӑпкӑ лару-тӑруна сыхласа хӑвармалла. Эпир пӗр-пӗрне саламласа, пӗр-пӗрне хисеплесессӗн пурнӑҫ та лайӑхрах пулӗ тесе шутлатпӑр. Уява килнисем хӑйсен юрри-ташшипе тӗлӗнтерме те, йӑлисемпе паллаштарма тӑрӑшрӗҫ. Тӗлӗнмелле музыка хатӗрӗсем мӗнле сас кӑларнине илтме май пулчӗ кунта. Уявра пӗрремӗш хут питӗ питӗ интереслӗ, питӗ пире тӗлӗнмелле лайӑх кунта савӑнӑҫлӑ уяв пырать. Кунта кашни хӑйӗн тӗрлӗ тӗслӗ халӑх, хӑйӗн апат-ҫимӗҫӗпе, хӑйӗн культурипе, хӑйӗн хӑйне май костюмсем хитре, хӑйсен юрри-ташшисем питӗ хитре. Эпир те ӗнтӗ хамӑрӑн чӑваш Вӑрнар тӑрӑхӗнчи юрӑ-ташӑпа савӑнтарма килтӗмӗр. Кашни халӑх тӑван ҫӗршывӗнчен аякра пурӑнать пулин те хӑйӗн чӗлхине, йӑли-йӗркине упрама, аталантарма тӑрӑшать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.